Tagi tisla tura, la question-inu, ما المانع عندكم, je vais aller pire. Ad truḥeḍ keččini ar urgaz i yesɛan tameṭṭut-is, ad teṭṭseḍ yid-sen, di sin yid-sen. Fkit-iyi-d المانع من الإلحاد لديكم. La question tamezwarut, ما المانع في الإلحاد, kečč tameṭṭut ad tessuṭṭeḍ argaz? وما المانع في الإلحاد, ad truḥeḍ ar urgaz, akka, ɛreḍ-ik-id ad teṭṭseḍ yid-sen, di sin yid-sen. Tura, ma yella d Leqbayel akka teqqarem ṣṣbeḥ tameddit, répondez-iyi-d, ayez le courage, comme des athées, et répond ma question. J'attends. Steɛṛef yes-k. Ibki, awal ihi i keččini, donc, nnuba-k. La parole, ruḥ maɛlic, ruḥ, ruḥ maɛlic. Lliɣ d aneggaru, mbeɛd ad n-terriḍ la parole, maɛlic. Akken nenna-d yiwen d aqbayli, yiwen d aqbayli, wayeḍ d ineslem. Akka i d-nenna, neɣ ala? Athée, yiwen d ineslem d aqbayli, yiwen athée. Akka ara d-tiniḍ, mačči yiwen d aqbayli, yiwen d ineslem. Ini-d yiwen d aqbayli d ineslem, yiwen athée. Voilà, lmuhim, aql-ik tfehmeḍ. Ah, voilà la différence. L'athée d umaziɣ mačči kif kif. Voilà, amaziɣ akked uqbayli mačči kif kif. Nekkni d Leqbayel, kenwi d inselmen imaziɣen. Non, unak d aqbayli. D aqbayli d ineslem. Ihi igerrez, yecbeḥ Rebbi, ulac aqbayli ineslem, swa d ineslem neɣ d aqbayli. Awal ɣur-k a Ibki. Tagzit-agi, tagi d aqbayli neɣ d ineslem, ur tgziti wara, parce que taqbaylit d tutlayt. Ad iyi-tsemḥeḍ ad hedreɣ a gma, neɣ ad neqqim kan ad nettemyegzam deg wawal. Fkiɣ-awen-id isteqsiyen. هل أمر محمد وعائشة بإرضاع الكبير؟ D Salim neɣ mačči d Salim? هل أمر محمد وعائشة بإرضاع الكبير؟ إذا أمر، ما الداعي للأمر؟ D acu d lɛilla? D acu yeḍran? Ayɣer Muḥemmed رخص? Parce que ma tawḍeḍ ɣer rruxsa, rruxsa, ma yi-d-tiniḍ رخص, ilaq ad tissineḍ أقسام الرخص وأنواعها. Ayɣer yefka رخصة فعلية? Yefka-yas رخصة فعلية i Umm Salim. Ayɣer i s-tt-yefka? Diɣen, ما نوع الرخصة؟ ما نوع الرخصة التي أعطاها؟ Iwakken ad nezmer ad nefhem رخصة الرضاعة-agi, d acu i d lɣerḍ deg-s, d acu i d lḥikma deg-s, diɣen d acu i d ddafiɛ ɣer ɣur-s? Ayɣer ad tili d rruxsa kan i Umm Salim? Ayɣer ur d-tjawabem ara? Anwa i yefkan lamer i yimdanen ad s-yeqqar أرضعيه للكبير؟ D Muḥemmed. Llafḍ iban, أرضعيه. Umbeɛd, فأرضعته خمس رضعات. Tzemrem ad tarum, neɣ ur tezmirem ara? ما هو مقدار الرضعة بالدليل؟ Aql-aɣ gar yemdanen. ما هو مقدار الرضعة بالدليل؟ Nekkin sɛiɣ ddalil di lḥadit. ما هو مقدار الرضعة؟ Iwakken ad nwali ma iṣeḥḥa ukaṣrun-agi neɣ ur iṣeḥḥa. ما هو مقدار الرضعة؟ هل قدرت الرضعة بالمص أم أنها قدرت بشيء آخر؟ Fket-aɣ-d, ilaq ad aɣ-d-tefkem تقدير الرضعة، كيف قدرت الرضعة، ما مقدار الرضعة؟ Iwakken ad nefhem الرضاع الكبير-agi, i yella deg-s خمس رضعات, est-ce que s ukaṣrun neɣ mačči s ukaṣrun? الأسئلة: هل أمر محمد وعائشة بإرضاع الكبير؟ Beɛd ma d-nini Muḥemmed, ur ḥareɣ ara di Ɛica diɣen, parce que Muḥemmed ضمن المشرع i yella. هل أمر محمد بإرضاع الكبير؟ بلى، فقد أمر أم سالم بإرضاع سالم بقوله: أرضعيه، فأرضعته خمس رضعات، فكان بمنزلة ولدها من الرضاعة. السؤال الأول. السؤال الثاني: ما مقدار الرضعة الواحدة في الإسلام بالدليل؟ Parce que الإسلام ilaq ad yesɛu الدليل. ما هو مقدار الرضعة الواحدة في الإسلام؟ Efk-iyi-d ddalil, nekkin sɛiɣ ddalil بأن مقدار الرضعة الواحدة هو ما فوق المصتين. Xaṭer المصة والمصتان لا تحرمان، المصة المصتين. Awen-d-zziɣ même ddalil s lḥadit. D acu d miqdar الرضعة di الإسلام؟ Donc ad nefhem ma yella k-iṣeḥḥa ukaṣrun-agi neɣ ɣef wacu ara thedreḍ. Diɣen fkiɣ-d ssual. Di llafḍ aniga d Ɛica, yettwarwa-d ɣef Ɛica akked Umm Salim. Wagi yeǧhed lḥadit-agi i d-fkiɣ par rapport i d-tawiḍ ḥadit ccad. Parce que ma truḥeḍ ɣer Zeyneb, Zeyneb seddaw n Umm Salim, parce que d yelli-s n Umm Salim, tesla, yezmer ur tefhim ara acu tesla. D acu ad naf? D acu ad naf? Ad s-qqarent: والله ما ندري. D acu lmeɛna-s والله ما ندري؟ هل هو إنكار للعلم neɣ تأكيد للعلم؟ لعلها كانت رخصة من النبي لسالم دون الناس. توقع. D acu d التوقع؟ Am ccek. تتوقع diɣen. Ur tezmireḍ ara ad tlezmeḍ. Ad fehmeɣ akka i tfehmeḍ kečč s timeslemt, d ḍḍan i yifen ccek. Diɣen wagi d ccek, ma yella tneẓleḍ من مرتبة الشك لمرتبة الدليل inek, a pirate. Tesliḍ a pirate? Wagi d ccek, mačči d ḍḍan. شككنا في الأمر. Umbeɛd ḍḍan, d acu ma d-nini ترجيح? Mačči ترجيح بدليل الظن, ترجيح بغير دليل. Ayɣer di tneslemt: اجتنبوا كثيرا من الظن فإن بعض الظن إثم? Ma tfehmeḍ d acu lmeɛna-s? Parce que الترجيح بغير دليل, d keččin weḥd-k tedisidiḍ ad treǧḥeḍ صحة الشيء neɣ صحة الأمر neɣ خطأ الأمر. Ça veut dire ma tɣelṭeḍ di tterǧiḥ-inek, deg wayen akken tqebleḍ di temsalt-nni, yezmer ad yeffeɣ yeɣleḍ. ولكن الشك هو اعتراف بعدم العلم، يشك في الشيء بوجوده وعدم وجوده، neɣ صحته أو خطئه، نصفا نصفا. Ayɣer i yeɣli tterǧiḥ, aɛwin ɣef ḍḍan seddaw n ccek? Yeɣli imi yella deg-s tterǧiḥ lbaṭel. Ma yella keččini tettabaɛeḍ le type n yemdanen, mačči obligé kan ad tebɛeḍ wigi ad tettabaɛeḍ keččini, wagi i d-qqareɣ ɣriɣ di ssana lula. Nekkin, ayen ak-id-ɛawdeɣ tura. الظن أدنى مرتبة من الشك، parce que yesɛa azal باعتبار الشك d zzalal i yellan di ḍḍan, mačči di ccek i yella. Ccek yerra yeqqim deg umkan-is, ur yezzi ara i wakken ad yernu ad iɣelṭ, ad iṣubb di lmeɛrifa. Est-ce que يعتبر من المعرفة ترجيح الأمر بالظن؟ ليس من المعرفة، هو جهل. عندما ترجح أمرا بالظن فأنت أكثر جهلا من الشاك. Ça veut dire ruḥ ɛiwed, neḍḍem lumuṛ-inek, wali wigi ad tettabaɛeḍ. Amek tḥekmem di leqraya-nwen, kunwi amek tfehmem, mačči kif fehmen yemdanen. Ma truḥ ad terǧiḥeḍ lḥaǧa, parce que keččini i iḍunnen, tɣileḍ belli tṣeḥḥa. ظنا منك بأنها صحيحة، terǧiḥeḍ-tt. D keččini kan i iɣilen belli tṣeḥḥa. Akken tɣilem belli raḍeɛ lkabir yelha, ترجحمت بأنه yelha، ظنا منكم بأنه شيء جميل وجيد. D kunwi kan i iɣilen. Ḍḍan-agi-nwen ad d-yettban d lǧehl بالنسبة i nekkin d wigad ay yettcabin nekkini. Win iɣilen belli tameṭṭut ad tsuṭṭeḍ argaz i wakken ad yuɣal d mmi-s, yerna خمس رضعات. Kra tafka uli les questions, ma tesɛam lkuṛaj i wakken ad d-terrem. ما هو مقدار الرضعة بالدليل؟ هل أمر محمد برضاع الكبير؟ Point. D سواء d Salim neɣ d Ɛmer neɣ d Zayd. هل أمر محمد برضاع الكبير؟ مادام يأمر ولو شخصا واحدا إنه أمر برضاع الكبير. Est-ce que, kif kan si tazwara, est-ce que Umm Salim d amdan neɣ mačči? Est-ce que d amdan Umm Salim, yakk d Salim, yakk d Ḥudayfa, neɣ mačči d imdanen wigi n ɣur-wen kunwi? D lmal. Yak d imdanen. محمد أمر أم سالم بإرضاع سالم وهو رجل. Point. Aniga tella temsalt-agi di tmeslemt? Yettṣaḥa wawal-agi d rruxṣa neɣ mačči d rruxṣa? Ur ḥareɣ ara nekkini, est-ce que أمر الإسلام neɣ لم يأمر? Umbeɛd, iwakken ad kecmeɣ nekkini ɣer إباحة المحظور neɣ إباحة ترك الواجب. Tfehmeḍ amek? Ad teǧǧeḍ lḥaǧa am lwaǧib, ad teǧǧeḍ, neɣ tamsalt-agi, neɣ d winat, d الأنواع الأخرى, ur keččmeɣ ara temsalt-agi. هل أباح محمد لأم سالم أن ترضع سالما وهو كبير؟ Ma yella أباح لها، إذن محمد أرضع الكبير في شريعته. Awal-iw ar dagi. Seqsi-inu mazal ur d-répondem ara, je veux bien quelqu'un répondre à ma question. Maɛlic a Rucac. Deux questions. Oui, tanemmirt. Ɣef usteqsi-agi, non, ma d-rreɣ ɣef usteqsi, l'essentiel d nekki ara s-izinan lmaḥarim, ur d nekki ara, nekkni. Réponds à ma question, réponds à ma question. Oui, ur d-kkiɣ ara si zina lmaḥarim, ur d-kkiɣ ara seg yiwen n wergaz, umbeɛd seddaw wergaz-nni ttemserkaben watmaten. Ma question, ma question, réponds à ma question. Oui, kkiɣ-d si la nature. Point. Ibn Ṭabiɛa, keččini, ansi i k-d-kkan laxlaq? Non, ma teḥqer la nature, ffeɣ deg-s. Ma teḥqer la nature. Yak. صح. Non, non. Merci pour la réponse. صح. Non, wali, ma twalaḍ. صحيت، صحيت، c'est bon, c'est bon, j'ai eu ma réponse. صحيح، أنت ابن الطبيعة، انتهى، شكرا. Non, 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 wakken. Ǧella, dawla ɣur-k a gma. La réponse ad tiqsiḥ fell-ak. هل تضحك على الخالق أم المخلوق؟ Kečči taymi tettamneḍ f lxaliq. F acu tettaḍsaḍ? F ṭṭabiɛa, neɣ f win i k-d-ixedmen ṭṭabiɛa, imi d lmumen kečči. F acu tettaḍsaḍ? أنا أضحك عليك يا ابن الطبيعة. Voilà, هل تضحك على الخالق؟ أنا أضحك عنك يا ابن الطبيعة، لأننا كلنا نعلم أن الطبيعة لا تلد إنسانا بوعي. Ur teɣriḍ ara, wali. معليش، صحيت. On va pas le mettre en débat ici. C'est juste une question. Je veux une réponse, ça répond de صحيت. Ǧella, dawla ɣur-k a gma. C'est bon, c'est bon, صحيت، صحيت. Lukan k-id-sfehmeɣ la micro. Yefka-d la question, ur ttsusum ara. الأمر غير صائب سواء بالعلم، di lmuḥal ad tuɣal d mmi-s n umdan ma teṭṭḍeḍ ɣer ɣur-s. Taɣyulit tamsarit, ma tɣiḍ belli ma teṭṭḍeḍ ɣer tmeṭṭut tuɣal d mmi-s. شخصنة، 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 شخصنة. شخصنة. Win iɣilen yeṭṭeḍ ɣer tmeṭṭut tuɣal d mmi-s, win iɣilen شخصنة. Ǧella, dawla ɣur-k a gma, di leɛnaya-k, tixer i débat yesɛan lmeɛna akk. Ǧella, dawla ɣur-k. Ad nkemmel. Tejmeḍ les questions-ines? As-qqareɣ arra. Ma d mlaleɣ aɣyul, as-qqareɣ arra. Ur zmireɣ ad s-hedreɣ s tutlayt-inu. Aɣyul, ma يا ابن الطبيعة، ليست لديك أخلاق، يا ابن الطبيعة. Wali taqjunit-agi-inek, aqjun ẓid. Voilà, شخصنة. ليس لديك أخلاق، عادي، عادي، عادي. عادي، ليس لديك أخلاق. عادي، عادي. ليس لديك أخلاق، عادي. حسن يا ابن الطبيعة. يا ابن الطبيعة، عادي، ليس لديك أخلاق. Ili d argaz, nekkini rriɣ-ak-id f les questions. Ili d argaz. Kečč d argaz, je peux pas parler avec un singe. Un être humain ne peut pas parler avec un singe. الواحدة في الإسلام. معليش، azekka d awakil n lbananiya. Wali, wali. يا ابن الطبيعة. Ili d argaz. يا ابن الطبيعة. ما هو، wali. Aql-iken ad twalim yakk. يا ابن الطبيعة. ما هو مقدار الرضاعة الواحدة؟ Mu d-iban ara ukaṣrun-agi-inek yeddegdeg. ما هو مقدار الرضعة الواحدة بالدليل، بالنص؟ Ma yedda ɣef temsalt-agi, mačči d argaz. Non, d argaz. Ar d ɣef temsalt-agi, وهل أمر محمد بإرضاع الكبير؟ نعم أو لا؟ D'accord, belleɛ lmayk-ik tura. Répondez-awen-d, répondez. Akken, baḥan, asma ad répondre keččini. رضاعة المشبع. Akka? Ifka-d la question, ifka-d la question, ibki, yenna-d est-ce que Rasul صلى الله عليه وسلم ifka-d belleɛ, belleɛ lmayk-ik. Akken. Akka bien, ẓriɣ le calme, c'est un plaisir. Ibki, ini yefka-d la question. Sorry, terriḍ kan Ǧellad d ameqqran en plein écran. معليش، معليش، normal. معليش، معليش. أنت مسلم، لك العزة. إنما العزة لله والمؤمنين. بارك الله فيك يا رشاش، كي بارك ربي، كي بارك. Tella, yefka-d la question. Dagi ṣṣaḥa d wawal. Ma di sidi-twen, les commentaires, teǧǧam ara amdan ad d-yerr. Tafak mass-n as-tili. Mesli, dagi ṣṣaḥa d wawal. Wa tigejda, tigejda, hu. Tigejda. Nitni bɣan ad rewlen parce que d lmuḥal ad d-rren ɣef snat les questions-agi. مقدار الرضعة الواحدة. Ak d-rreɣ, ak d-rreɣ, ak d-rreɣ, ṣber, ak d-rreɣ, sani da tkumas. Arju, arju, ak-in-zziɣ, ak-in s nneṣ. Parce que sɛiɣ nneṣ nekkini, awi-d nneṣ nneɣ. مقدار الرضعة الواحدة. Di tebbuct n tmeṭṭut ad teṭṭeḍ, ad tjibdeḍ. Rad uɣaleɣ ɣur-k. Ma tesɛiḍ kra n ddalil بأن مقدار الرضعة s učebčaq-agi neɣ s ukaṣrun-agi, zzi-yi-t-id. di nnaṣ. Ma yella kra n yiwen deg-wen, deg yimselmen, yesɛan dalil min nnaṣ, ay ihudden dalil n tuṭṭḍa n tebbuct s yimi, ad t-id-yawi. Diɣen محمد أمر بالإرضاع والنص صريح قال أرضعيه وهو كبير. Yekfa wawal. D acu i d ad hedṛeɣ akk yid-wen? Ur ḥwaǧeɣ ara aṭas n laḥadit, ayɣer ur ruḥeɣ ad sɛetbeɣ iman-inu? Ur ḥwaǧeɣ ara aṭas n laḥadit. Muḥemmed iruḥ ɣer Umm Salim, yenna-yas: أرضعي سالما وهو كبير. Nekkin ḥareɣ ma tessuṭṭuḍeḍ kečči, neɣ tessuṭṭuḍ-ik yemma-k, neɣ tessuṭṭuḍ yemma-k irgazen, neɣ winnat. Ttqellibeɣ ɣef ccariɛ, هل شرع إرضاع الكبير ولو مرة؟ شرعه. وشرع أيضا زنا المحارم بتشريعه، الإله-agi-inu, lmucerriɛ-agi-inu. شرعه أيضا بتشريعه في بني آدم. Diɣen lmucerriɛ-agi-inu شرع زنا، winat, زواج المتعة. Amek زواج المتعة? Niqal yelha, yuɣal ur yelhi ara. زواج المتعة، ما الحكمة منه عندما كان حلالا؟ Umbeɛd, d acu i yekksen lḥikma n Ṛebbi? Lilah-agi-inu, acu i yekksen lḥikma-ines? Nekkini ɣef wacu ttqellibeɣ? الإسلام شرع سواء في يوم أو في سنة أو إلى يومنا هذا، شرع رضاع الكبير بأمر مباشر، أرضعيه. Ẓriɣ acu الأمر المباشر؟ أرضعيه. Wagi d الأمر المباشر. Muḥemmed yessaweḍ, yenna-yas i tmeṭṭut, أرضعيه. Ini-d ma d tidet neɣ d lekdeb. Hal? Ǧǧiɣ d-rreɣ, wala ǧǧiɣ d-rreɣ, ǧǧiɣ d-rreɣ. Xaṭer ǧǧiɣ d-hedreḍ, teffɣeḍ discours waḥed, hedreḍ keččini. A Bilal, a Bilal, a Bilal. Non, non, yaxi nemsefham, yaxi nemsefham, asolitaire athée, umbeɛd ineslem, athée, umbeɛd ineslem. D acu i d D ineslem kan, d ineslem kan. Iwakken kan ad iqeɛɛed, ad d lǧellat, ad thedrem akk gar-awen. Belleɛ kemmini, belleɛ, belleɛ, lukan d ayla ṣefṭa-s, lqaɛa. Asolitaire, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Ur k-ssineɣ ara, a win iqqaren ibki, d kečč i yettman iman-ik ibki. الظن هو أعلى مرتبة من الشك, mačči nekk i d-yennan, علماء المناطق, lukan teɣriḍ ɛilm lmanṭiq ad teẓreḍ annect-a. Heddren ɣef lefhama, heddren ɣef laxlaq, ad Akka-ya, akka-ya, win iqqar lɛalem, lǧahel, tesɛiḍ ǧahel murakkab kečč. الظن أعلى درجة من الشك, علماء المناطق, mačči d ccix-iw i yi-tt-islemden. Ulukan teɣriḍ ɛilm lmanṭiq, malheureusement kunwi d lmberdaɛin, berdɛen-ken s, belleɛ keččini, belleɛ, ur d-hedreɣ ara did-k. Vous inquiétez pas, ur d-hedreɣ ara did-k. Nella asolitaire nekk d ugawa bien, nehder bien, solitaire d akk wiyini. Ana ak belleɛ keččini, sɛiɣ la technique-inek. Awi aṭrec, awi aṭrec, awi aṭrec maratib الإدراك deg ɛilm lmanṭiq ay ibki. Ad teẓreḍ amek ad tuɣaleḍ s iman-ik. Awi-d maratib الإدراك deg ɛilm lmanṭiq, ad teẓreḍ الظن أعلى مرتبة من الشك. Ruḥ. Ulac ḍḍan, ulac ḍḍan di lfalsafa, wigi d ɛilm lkalam. Awi-d, awi-d, awi-d maratib الإدراك deg ɛilm lmanṭiq. Awi-d maratib الإدراك deg ɛilm lmanṭiq. Ruḥ ad teɣreḍ ɛilm lmanṭiq, ad teḍlemeḍ iman-ik. Ɣriɣ ɛilm lmanṭiq, ɣriɣ, wala ar ma slemdeɣ. Wala ar ma slemdeɣ. Ɛilm lkalam. Nniɣ-ak, a mmi-s n temqerqurt, nekk ur k-d-qqareɣ ara mmi-s n la nature, mmi-s n temqerqurt, parce que keččini, win i k-d-teffɣen seg temqerqurt. Akka. Non, non, mmi-s n la nature, ça fait dire tamqerqurt, ha? Ur d-qsideɣ ara yemma-s-nni i t-id-yurwen. Non, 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 hey, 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 keččini akka i temmugeḍ, d nekk i d-yennan nekk i ffɣeɣ deg la nature, d netta, بفمك أدينك يا أيها العبد الشرير. A widak i d-yeffɣen deg umqerqar. C'est n'importe quoi. N'importe quoi. Lmanṭiq lislami ur yesteɛref ara yes yibki di lexla, ur yesteɛref ara yes iɣerḍi, tawekka ur yesteɛref ara yes. Ay d-tawiḍ ɛilm lmanṭiq lislami, tmesxiḍ fell-i. Tmesxiḍ, testehzayeḍ fell-i. Ɛilm lmanṭiq lislami, rniɣ-awen-t i kunwi di lǧenna-nni, inwen, aniga ḥur lɛin, Ad tfeḍ sujet wlidi wa, ǧǧiɣ-ak d tikist-inek, après nkemmel ayen nniḍen a wlidi wa. Bilal, a gma Bilal, leɛnaya-k, leɛnaya-k, tettubet d lxaṭer. كيف أرضعت سهلة سالم؟ Fkan-aɣ-t-id بسند صحيح, leɛnaya-k. كيف أرضعت سهلة سالم؟ Atan ɣur-k wawal. Bilal, allô? Allô? Ikcem-as-d l'appel. La, aṣber, aṣber, aql-i dagina. Aṣber, ad ak-d-ɣreɣ. Ur ak-d-nsell ara, ma teffɣeḍ akkagi yettruḥu. Yettruḥu, ur d-nsell ara, a Bilal, ur d-nsell ara, ma teffɣeḍ si TikTok, yettruḥu ṣṣut. Yettkupi umikru-inek, automatiquement. Bilal, allô. Ur ak-d-nsell ara, a Bilal, ur ak-d-nsell ara, xas ad theddreḍ iman-ik. Aṣber tura, ad kfeɣ lḥadit-nni s ustilo, axaṭer ur teḥfiḍeɣ ara. Kfeɣ s ustilo, akken ur t-id-adreɣ akka. Llant snat les sources. Tura dqiqa, tura kecqa dduɣ Rebbi 5 minutes. Ruḥ s ttawil-ik, awi-d lɣerḍ. Acu d lḥadit? Ini-t-id, ad k-t-id-ddmeɣ, ma ihwa. Deg livre, d livre, ur cfiɣ ara livre-nni, tura kfeɣ s isem livre-nni, tura ṣber dqiqa, ṣber dqiqa. Ruḥ. Teẓriḍ a gma-tneɣ Solitaire. Ugur yellan, ma nxeddem les débats. Problème ulac wara d-yettrépondin ɣef les questions. Yiwen ad ihedder ɣef tama, win nniḍen ad ihedder ɣef tama nniḍen. Ulac d acu ara fehmen imdanen, atan wugur yellan. Axi d tin ar ittin ay axir. Axi d tin ar ittin. Akken s-yeqqar AZ07. Axi d tin ar ittin. Atan AZ07 ma yebɣa ad yexdem tinubgit, d amdan, normalement ad nemsefham yid-s. A jmaɛa, tura kan mul cwiṭ awal. Ad ffɣeɣ rapide, ad d-uɣaleɣ akka, tura ur tqelliqet ara akk. Akken ad iliɣ à l'aise cwiya. Ur netqelliq ara nekni, a Baḥan, aql-aɣ nekni nesteqsir, d iqeṣṣaren i nesteqsir. Qbel ad ruḥ, ruḥ s ttawil-ik. Uɣaleḍ-d neɣ teqqimeḍ, ulac aɣilif. Ah, justement, iṣubb. Iṣubb, ur faqeɣ, ur ẓriɣ ara amek iṣubb. Iṣubb qbel nekkini, nekkini lliɣ ṣubbeɣ, ɛawdeɣ. Ɣef annect-agi ur bɣiɣ ara ad d-aliɣ, surfet-iyi, amer d lebɣi, ma yehwa-yasen ad ṣubbeɣ, ad ṣubbeɣ, ulac ugur. Parce que la staputin aṭas watmaten yuksan. Umbeɛd ṣubbeɣ nekkini, iṣubb-iyi srid-agi, ɛawdeɣ ruḥ ad t-id-saliɣ, ad t-id-xedmeɣ wayeḍ n srid, après kecmeɣ-d ufiɣ-d mazal-iken. Atmaten i d-yulin. Xadiǧa, azul i kemmini. D tineslemt? Azul. Oui, non, xaṭi. Uliɣ-d ad hedreɣ kan waḥid d imeslem aqbayli-yini. Au sujet de نزل رجل بعائشة. Mi yenna-yas, semḥ-iyi ad k-qeṭɛeɣ, yenna-yas, mi d-yenna ur tehdir ara yid-s. Netta lxiṭ, d acu d-iketben dinna, yenna-yas thedder-as, إنما يجزئك. يجزئك، معناها thedder-as i netta, tettxaṭab-it. Tettxaṭab-it. Teẓra-t lǧaruḥ, ḥesnini, teẓra-t lǧariya yecrel iceṭṭiḍen. Umɛad truḥ tenna-yas. D acu i tt-iwwin ad truḥ ad s-tehder? Iwacu ara s-tehder? Balak iclal iceṭṭiḍen-is yewsex deg lqahwa, neɣ deg lmakla, neɣ deg tidi, yeɛreq. D acu i tt-iwwin ad tehder f le sujet-yi? Tebɣa ad tefhem-it deg lfiqh. Yaxi Ṛṛasul yenna-yas, اليوم أتممت عليكم نعمتي. Ur d-yeǧǧi ara kra waḥid ṣṣaḥaba, kemmlen kullec bac nettat ad tkemmel. Yax, en plus yenna-yasen Ṛṛasul, ولا تخضعن بالقول, ur ttkettirem ara lhedra waḥid yergazen. Bɣiɣ ad yi-d-isefhem netta, mi d-ihedder n'importe quoi, ur tehdir ara yid-s, ur temla d lǧariya-ines, ur temla, wacu s-tenna, lukan normalement tenna-yas normal, إنما يجزيه، يجزئه، ur ẓriɣ ara amek, يجزئه أن يغسل، أن يفركه بظفره، mačči يجزئك، mačči kečči, meɛnaha attan thedder yid-s. C'est ça i bɣiɣ ad yi-d-isefhem imeslem aqbayli-nni i yeṣbeḥ yettfelsif. Allo, nekkini seg imi ttṣubbuɣ, ur ẓriɣ ara acimi, semḥ-as kan, Solitaire. Tsellem-iyi-d neɣ xaṭi? Justement, Ɣelliɣ, ur ẓriɣ ara acimi ttṣubbuɣ iman-iw, iman-is kan akka d-iṣubb. Nekkini, c'était juste pour dire, je vais finir vite fait, hein. Finalement, ad iṣubb, ad iṣubb. Par rapport à الإرضاع الكبير, ur ttḥawaleɣ ara lehdur aṭas ɣef wannect-agi, parce que d lḥaǧa ibanen. Yella bab كامل على الإرضاع الكبير. Donc, الإرضاع الكبير ماشي الإرضاع الصغير، ça n'a rien à voir. Et puis le deuxième point, ki d-nenna akkagi, weltma-tneɣ-agi, d wagi d le point seg-grina, j'étais intrigué. Amek tura Ɛica, imi twala yessirid lqecc-is, amek i teẓra belli d aǧuneb i yeǧuneb? كيفاش؟ Comment ça se fait que, ki k-tenna akkagi, balak yemsex, balak yejreḥ, balak amek? Après, d-asen ak-ttreqqiɛen lǧariya, lǧariya, amek i teẓra lǧariya-agi? Amek i teẓra sidi tella lǧariya? Amek i teẓra lǧariya? Yerna أصبح يغسل ثوبه. أصبح-agi, ça veut dire il a passé la nuit chez elle. Yesɛedda iḍ-is deg yiḍ dinna ɣur-s. Inzo, yella ssual nniḍen. Est-ce que lǧariya d tameṭṭut di dar lislam neɣ ala? Lǧariya yak d tameṭṭut di dar lislam. Lǧariya yak teẓra diɣen. Lǧariya yeɛni d lḥayawan, d acu-tt? D wagi i k-d-nniɣ, d wagi i k-d-nniɣ, nniɣ di lǧariya, amek i teẓra, même tella lǧariya, amek i truḥ ɣur-s lǧariya, amek lǧariya teẓra belli wagi, il a joui dans ses vêtements, truḥ, tenna-yas i Ɛica belli wagi, atan, après Ɛica, maɛlic, atan tenna-yam-d lǧariya-agi belli atan, balak d lǧariya-agi i s-tt-id-yewwin, maɛlic. I kemmini, d acu ara kem-yawin? Ad s-tefkeḍ nnaṣiḥa, ad s-tefkeḍ nnaṣiḥa, amek i ilaq ad ixdem i lqecc-is, ma إذا احتلم. Ad fehmeɣ iman-iw, par exemple, nekki ẓriɣ yusa-d ɣur-i ḥedd, ad fehmeɣ iman-iw, ad nneḥcameɣ. Balak akka, balak akka, balak akka. Iwacu ad sɛuɣ l'audace, ad kkseɣ leḥya, ad ruḥeɣ ad hedreɣ d urgaz, iwac? Yellan, ugur yellan. Ma d le point-nni الإرضاع الكبير, ẓren belli, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan, Ameẓyan, vite fait, vite fait, neɣ maca ad yeɣli live-inu, ad yeɣli wala. Ma d الإرضاع الكبير, الإرضاع الكبير-agi muḥeddit lɛaṣr, muḥeddit lɛaṣr, isem-is Abu Isḥaq Lḥuwayni, akka? Abu Isḥaq Lḥuwayni, la spécialité-ines ɛilm lḥadit. Ssawalen-as muḥeddit lɛaṣr. Tella la vidéo-ines sur YouTube, ad ruḥen ar muḥeddit lɛaṣr, d acu sen-yenna? Yenna-yas belli الإرضاع هو التقام الثدي. الإرضاع mačči d, même l'exemple, yenna-yasen belli l'exemple i sen-d-yewwi, yenna-yas صافي، عندما يشرب، يعني عندما يشرب الإنسان الحليب البقرة، yenna-yas هل نقول عنه أنه رضع من البقرة؟ Voilà, ẓriɣ, ẓriɣ, ẓriɣ la vidéo-yi, exactement. Je l'ai vu. Donc, annect-agi, c'est clair et net, ur nettḥawal ara lehdur aṭas. Exactement. هو الإرضاع الكبير. Même muḥeddit lɛaṣr yenna-yas belli, yenna-yas الإرضاع الكبير هو التقام الثدي. Ma irḍaɛ lkasruna-agi, ad d-teffeɣ tkasrunt-agi deg imeẓẓuɣen, win yeččur d lḥalib. Kan ad d-rnuɣ ɣef wayen akka i d-tennam. Ad iruḥ ar ɣur-k inebgi s axxam, akka? Ar ɣur-k inebgi s axxam, ad s-tefkeḍ llidra ad iṭṭes fell-as. Tfehmeḍ-iyi-d? Atan yeḍra-yas liḥtilam. Amer d lebɣi, amer d lebɣi. D acu ay amsen d amenzu? Iceṭṭiḍen-nni s wacu yeṭṭes netta, wigah-n yersa. Acu atan argaz-agi atan yessames llidra-nni. Tagi d tamenzut. Tfehmeḍ-iyi-d? Ṣafi argaz-agi s wa yeṭṭes. Ur sɛan ara lidrat zik-nni. Suref-iyi kan, ṣafi s wa argaz-agi yeṭṭes. Mbuḥli. Yerna d-iwara lmeḥdid. Aṭas, aṭas, aṭas ur yeẓri ara lǧens-agi n tlawin. L'essentiel. Tagi d tamenzut, tis snat. Acu n tmeṭṭut-agi, tufa-d argaz ay yessirid. Ad tt-id-testeqsayt ayɣer, iwac? Iwac? Min bab lḥaya d lɛib. Nekk tura ur zmireɣ ara ad tt-xedmeɣ. Après, yenna-yas, رأيت ما يرى النائم في منامه. Yenna-yas, walaɣ ayen yettwali win yeṭṭsen deg wusu, di targit. Ɛica tḥettec, tenna-yas, amer d lebɣi, atan ad tt-id-teskefleḍ kan s icciren-ik. Tura nekk ad d-greɣ asteqsi dagi. Tella tmeṭṭut ay iqeblen ad teṭṭes d llidra deg way d ijuneb urgaz ur turad ara? Init-iyi-d kunwi. Ma yella bnadem. Même الشاب الأيفع، الشاب الأيفع الذي كان يدخل على عائشة. أم سلمة تزعف، tenna-yas, لماذا، acimi tettaǧǧaḍ Ad nehder ɣef الرجل الذي نزل بعائشة. Ugur yellan di lḥadit-agi d agejdur. Acu d tmeṭṭut-agi ara iheddren ɣef lmani akked urgaz? Après, ak-yini, iger-d asteqsi-nni s wazal-is, nniɣ-ak amek lmulḥid yesɛa ugur akked wayagi. Ugur yellan atan di nnuṣuṣ-inek kečč. Yernu akken teẓriḍ, imdanen akk, i wa d iɣersiwen, xaṭer ad teqqareḍ i yimdanen kunwi d iɣersiwen, wa s-issawal, wa yessawal, yal yiwen amek ara t-id-iqqar. I wa d iɣersiwen ttasmen ɣef les femelles, i wa d iɣersiwen. Ur ttxemmim ara aṭas. D acu ad fehmeɣ syagi? Ad fehmeɣ keččini kan yura di tektabin-is, kra wayen yuran ara di tektabin-is, tzemreḍ ad txedmeḍ, ɛadi. Lukan ur iḥeṛṛem ara nikaḥ l-um wal-uxt, acu ad fehmeɣ nekk? Acu ad txedmeḍ? Ad tt-txedmeḍ neɣ ad tt-txedmeḍ? Ad tt-txedmeḍ, xaṭer ur yettuḥeṛṛem ara. Atan wugur-nwen. Acu, ulac wi izemren ad d-iṭṭef ḥadit الرجل الذي نزل بعائشة, ad t-id-issefhem yiwet yiwet, ur yezmir ara. Ilaq ad ihḍer weḥd-s. Atan wugur i sɛan ass-agi. Sali-d Bilal-nni yebɣa ad d-yuɣal, win akken aqcic atan, sali-d Bilal-agi yebɣa ad d-yini, sali-t. Azul i kunwi, zemreɣ ad d-iniɣ awal-iw a Cbirdu? Azul i keččini, nekkini ruḥ akk sigi. Arma tenniḍ-d awal-ik si ṣṣbeḥ neɣ teqqimeḍ ahi a ccix-nneɣ? Ur d-nniɣ ara, ad ttṛaǧuɣ akka, ad yi-d-tṣaḥ nnuba. Azul akk i kunwi. Azul a ccix. Azul. Azul akk i kunwi. Tanemmirt ɣef usentel-agi d-tewwiḍ. Azul akk i yinebgawen-ik i yellan dagi. Yal yiwen s yisem-is. Akken qqaren s teqbaylit, yella yiwen yečča-t wul-is, yella win nniḍen yečča ul-is. Nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen n wawal. S kra n widak i yumnen s tmacahut-nni n Adam akked Ḥewwa, nekkini ufiɣ yekfa wawal yid-sen. Am uderɣal-nni i d-yulin lina, i s-d-yennan i gma-tneɣ ibki, keččini d mmi-s n la nature, oui, nekkini daɣen d mmi-s n la nature. Ma lliɣ d mmi-s n ugama, d ayen icebḥen aṭas, aṭas. Ad iliɣ d mmi-s n ugama, ur ttiliɣ ara d mmi-s, ad t-id-iniɣ s tefransist, d mmi-s n l'inceste. Ah, oui, mačči d Xaṭer widak, amek? Mačči d lɛib, mačči d lɛib. Mačči d lɛib ad tiliḍ d mmi-s n la nature, ax, mmi-s n la nature, ur sfuǧǧ ara akked lehḍur, ma ulac aɣilif. D lɛib ad tiliḍ d mmi-s n l'inceste, d lɛib ad tiliḍ d mmi-s n l'inceste. L'inceste-agi, mačči d kečč ad ttmeslayeɣ, mačči d kečč ad ttmeslayeɣ, mačči d kečč ad ttmeslayeɣ, ad d-iniɣ awal-iw, ad d-iniɣ awal-iw, nniɣ-d nekkini, widak i yumnen, neɣ widak i iɣillen akk s tmacahut n Adam akked Ḥewwa, lmeɛna-is, arraw n l'inceste. Parce que Adam yesɛa-d arraw-is, arraw-is mzawaǧen gar-asen, voilà. Donc, l'inceste. Mačči d kečč ad ttmeslayeɣ, isem-ik, mačči d kečč ad ttmeslayeɣ, mačči d kečč ad ttmeslayeɣ, ad ttmeslayeɣ, mačči d kečč ad ttmeslayeɣ. Ɣelqeɣ am akken k-tɛawed teldiḍ-d a Bilal. Non, mačči akka. Ǧǧet ad ifak awal-is, mbeɛd tmeslayeḍ nnuba. Widak-agi, a gma ɛzizen, akka i xedmen, akka i xedmen, ttcebbiḥen lɛar, xedmen lparfum i leɛfunga, akka i gan, ce n'est pas la peine ad terẓem iqerray-nwen, ad temmeslayem yid-sen, neɣ ad ten-id-tessalim. Nutni gar-asen ttemsefhamen deg srida-nni, deg srida i xeddmen, nekkni gar-aneɣ, c'est pareil. Axaṭer s widak-agi, ad sen-tesmeslayeḍ, yiwen am gma-tneɣ ibki, agawa, i d-iqqaren kan tidet, ur ssemḥasen ara ad d-yali agawa ad yettmeslay, ibki ad yettmeslay, nitni d acu xeddmen? Ttxemmimen kan i wakken ad d-fken tiririt akken nniḍen. Ur sellen ara i yibki d acu d-yeqqar, ur sellen ara i ugawa d acu d-yeqqar. Widak-agi, am akken ccɣel, ẓran kan amek ccɣel, aql-ik, amek ad d-iniɣ, di le terrain n winat de boxe i telliḍ yid-sen. Donc, widak akk i yumnen, ad t-id-iniɣ haut et fort, widak akk i yumnen s tmacahut n Ḥewwa akked Adam, d arraw n l'inceste, d arraw n leḥram, d arraw n leḥram. D ayen i yellan, ulac akk ayen nniḍen. Ma yella tawaṭḍa, ma yella tawaṭḍa s teqbaylit qqaren-as tawaṭḍa, ad sweɣ aman neɣ ad sweɣ ayefki, akked ma ṭṭḍeɣ mačči kif kif, l'allaitement s tefransist mačči kif kif, rriḍa s taɛrabt, d ayagi i yellan. Widak-agi, ce n'est pas la peine ad ten-id-tessalim ali live-agi, parce que heddren kan, ctaqen awal. Ctaqen awal, u d ayagi i yellan. D ayagi i yellan, parce que ma yella Bilal-agi, ad d-uɣal, ad d-zziɣ ɣer ɣur-k a Bilal, ma yella teɣriḍ taɛrabt, ma yella tessneḍ tineslemt, ma yella tessneḍ tineslemt, ad k-d-fkeɣ deux versets coraniques. Sefhem-iyi-ten-id. Ad nehder ɣef riḍa lkabir, a gma-tneɣ ɛzizen, ɣef riḍa lkabir ara nhedder. Tanemmirt ay Ameẓyan, tanemmirt ay Ameẓyan, ur bɣiɣ ara ad ffɣeɣ seg usentel, tanemmirt, parce que widak-agi nniɣ. Iṣubb ad d-yawi كيف أرضعت سهلة سالم. Iṣubb ad d-yawi winna, yuli-d, yuli-d ccaf-nsen. Yuli-d ccaf-nsen, winna ma qqaren aderɣal-nni, d netta i iṣubben akk wigad yellan dinna, am pirate, am lǧellad-nni, parce que ur yettarra ara, nekk ur k-d-selleɣ ara, nekkini ur k-d-selleɣ ara, ce n'est pas la peine ad d-hedreḍ nekkini, ur zmireɣ akk ad k-d-selleɣ akk. Hedreɣ i ken-yettwalin. Awal-iw ar dagi, awal-iw ar dagi, solitaire, nekkini ur zmireɣ ara ad selleɣ i wid i yumnen s Adam akked Ḥewwa. Tanemmirt. Aya, d Rebbi fell-ak. Solitaire. Bon, tennam-iyi-d, fket-iyi-d la preuve belli mačči deg tebbuct i tessuṭṭuḍ. Ur d-nenni ara efk-d la preuve. Nenna ssual d acu-t usteqsi. Amek i tessuṭṭeḍ Sahla? Amek i tessuṭṭeḍ Sahla Salem? Amek? Maɛlic, ur ak-d-rreɣ. Liǧmaɛ. Selti tura, selti. A Bilal, a Bilal, fkiɣ-d nekkini les questions, ad k-ten-id-ɛawdeɣ. Ih, ih, la question. Non, non, ḥsiɣ ad k-ten-id-ɛawdeɣ, akken ad d-terreḍ ad slen yimdanen-nni. هل أمر محمد وعائشة بإرضاع الكبير؟ Ṣber, ad k-id-bduɣ deg lqaɛa, hi, muqel, xaṭer ad k-id-bduɣ deg lqaɛa, ad k-id-bduɣ deg lqaɛa. La question nniḍen, fkiɣ-d snat les questions, ad tent-id-rnuɣ, xtir. Maɛlic, ruḥ. Maɛlic, ulac aɣilif. ما هو مقدار الرضعة الواحدة بالدليل؟ خمسة رضعات. بصح ماشي معنى الرضعة، ما مقدار الرضعة، وكي دنيا ما هو عدد الرضعات التي تحرم؟ Ur sɛin ara mani centilitre d millimètre bac ad k-txemmen miqdar rraḍɛa exact. Ala, xemsa rraḍɛat. Zziɣ-ak-id, wali, atan zziɣ-ak-id ddalil. Aṣber. Maɛlic, ḥsid, ḥsid ad k-id-sfehmeɣ. Ẓriɣ acu lferq gar rraḍɛa akked lmaṣṣa, ma ur teẓriḍ ara. Sfehmeɣ-d, ma ulac aɣilif. Lmaṣṣa ad tjebdeḍ tikkelt s icenfiren-ik. بصح الرضعة مجموعة من المصات تسمى رضعة. فاهمة؟ Ih, fehmeɣ annect-agi. Ça veut dire, الرضعة هي ما أكثر من مصتين. Tili tlata d asawen. Ixtilaf di ahl lɛilm d acu? Tura mi heddeṛ kan di fiqh ssunna. لا تحرم المصة ولا المصتين. Tura, ما هو مقدار الرضعة؟ Est-ce que نقدر الرضعة s ukaṣrun neɣ s lmililitr neɣ centilitre, neɣ نقدرها بالمصة؟ إذا كنا نقدرها بالمصة, إلا ما كان فهم، ça veut dire الرضاع إلا ديك المص. إلا نقدرها بآلة معينة، لكن أدنيني يزمر ذاك أصر. Ala, aṣber, ma d aẓmi tẓemmay, tabbuct-is, ḥaca-k. Ma d aẓmi tẓemmay. Wali, tuẓma yakk d lmaṣṣa mačči d yiwet. Ẓriɣ acu meɛna n lmaṣṣa. مص يمص الشيء، مصه بشفتيه، mačči بيديه. Ẓriɣ acu lmeɛna, ḥsid ad k-id-iniɣ. Yella lferq gar lmaṣ yakk d lḥelb. Kutagi fehmeɣ-t-id. Lmaṣ d rraḍɛa, fehmeɣ acu la différence gar-asen. Tuẓmin-agi i theddreḍ d lḥelb, win حلبت. Cuf, ḥaǧa tamezwarut, aṣber, ḥaǧa tamezwarut, ḥaǧa tamezwarut, aṭas i d-hedreɣ seg yina, ǧǧiɣ d-hedreɣ tura ma ulac aɣilif. Akka? Ḥaǧa tamezwarut, rriḍa lkabir-agi ur yezdi wara, rriḍa lkabir deg lmux-ik. Akka? Kunwi tettmajinim-d, répondez-d ma oui neɣ non, akka? Sma ki tseqsa répondez-d ma oui neɣ non, ǧǧiɣ kemmleɣ. Kunwi tettamnem belli rriḍa lkabir-agi-na, par exemple, txeddem yiwen, d l'ami, yir tameṭṭut, txeddem d wergaz, ilaq ad tessuṭṭeḍ akken ad yuɣal muḥerram fell-as. Tettamneḍ akka, tettamneḍ s rriḍa lkabir neɣ non? Ala, mačči d wagi. Aṣber, maɛlic, ihi, aṣber, dagi d ayen ur nettkemmil ara, ǧǧiɣ tkemmleɣ tura. Premièrement, rriḍaɛ lkabir. A Bilal, ilaq ad t-id-tettɣa, wali. Ma dina tettamneḍ s temsalt, ilaq ad k-id-rreɣ, ma yella ur ttamneɣ ara, neɣ. Maɛlic, err-iyi-d tagi, maɛlic, err-iyi-d. Ẓer, parce que wagi s-qqareɣ, amek tḍennuḍ belli rajul lqac, ur d-nniɣ ara belli tameṭṭut ma teffeɣ d argaz. Ala, seqsaɣ-k-id, d win ɛnu, ur d-nniɣ ara tenniḍ-d akka. Neɣ d-ini-d win ɛnu, c'est tout. Tenniḍ non, neɣ, ok, ur d-nniɣ ara belli tettamneḍ akken, ur exposé. Ḥaǧa ur tt-tebɣiḍ ara keččini, neɣ ur tettamneḍ ara s keččini, t'inquiète. Leɛnaya-k. Eǧǧ-it ad kemmleɣ. Bon, rriḍaɛ lkabir-agi-na, ma llan i yettamnen s la version-agi, ur existi wara. Rriḍaɛ lkabir-agi yeḍra-d deffir n Umm Salama, c'est un cas spécial. C'est un cas spécial, imi s-nnin Umm Salama. Akka, tura ad d-nefk, akken qqaren akka, ttexmin. Ayɣer, ad k-seqsiɣ, ayɣer rriḍaɛ lkabir-nni i t-id-yebder Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ayɣer? Deg lkan, yah, deg lkan, bien sûr, ma teẓriḍ, ini-d ayɣer. لعلها رخصة، ça veut dire رخص محمد وهو شارع، رخص لأم سلمة أن ترضع سالما. Ayɣer? أم سالم أن ترضع سالم. Ayɣer? Iwakken ad yeqqim adoptif ɣer ɣur-s. Ad yuɣal muḥerrem. Ayɣer yuɣal muḥerrem ɣur-s? Ayɣer yuɣal muḥerrem ɣur-s? Ha? Ayɣer yuɣal muḥerrem ɣur-s? Ɣer ɣur-s. Ah, ayɣer ilaq ad yeqqim d yemma-s? D acu d problème? D acu d problème, d argaz-ines i yettasmen fell-as? Yenna-yas, iruḥ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas parce que Ṛṛasul iḥerrem l'adoption, iḥerrem ttabanni, netta i ixedmen akk amuckil. Aṣber, aṣber, wali, a Bilal, a Bilal, ad yi-tsurfeḍ, ad yi-tsurfeḍ a Bilal, ad k-id-fkeɣ la question, lukan d keččin d Ḥudayfa. Tesɛiḍ tameṭṭut-inek d Umm Salim, yak. Tesɛiḍ aqcic adoptif d argaz. Yuɣal d argaz yezweǧ. Lukan ad k-id-iniɣ, keččin tura, ur k-yettɛǧab ara lḥal ad d-tafeḍ, armi yuɣal d argaz, ur k-yettɛǧab ara lḥal ad t-id-tafeḍ tameṭṭut-inek. Swaswa, ih. Est-ce que ad tqebleḍ tameṭṭut-inek ad tsuṭṭeḍ argaz-agi? Ar din i k-teddu, ar din i k-teddu, swaswa, tewwiḍ yiwet le point deg k-teddu swaswa, ad teṭṭfeḍ iman-ik deg lɣuna akk. Cuf, logiquement, xayel-itt-id fell-i, akka, xayel-itt-id fell-i. Xayel-itt-id fell-i. Xayel-d nekkini, aṣlan sɛiɣ problème ad tt-imuqel d awali. Akka ad tt-imuqel d awali, sɛiɣ problème. Xayel-d après, nekkini d wagi d problème-iw. Après, ruḥeɣ cetkeɣ-as i Ṛṛasul. Akka? Nniɣ-as Ṛṛasul atan yella waya, atan mmi-agi s ttabanni, yekcem-d tmeṭṭut-iw, ttasmeɣ nekkini. D acu ara tt-yeǧǧen muḥerrem fell-as neɣ d aynas? Ad d-yas Ṛṛasul, ad d-yawi tameṭṭut-iw, ad d-yawi mmi-nni s ttabanni, ad s-iniɣ ṭṭef-itt. Est-ce que c'est logique, est-ce que, xemmem akka s lmux-ik kan akka, xemmem kul txemmem s lmux. Xemmem akka s lmux-ik, est-ce que c'est logique, ad s-iniɣ ṭṭef tebbuct-is? Netta aṣlan tamuɣli ɣur-s yettasem fell-as. Répondez. C'est logique, ad k-id-iniɣ. Ah, aṣber, aṣber, tura ǧǧiɣ tkemmleɣ. Xaṭer wa la preuve tura belli mačči tebbuct-is i yeṭṭeḍ. Wa la preuve, tektabt, ad tnayeḍ ṣṣurt, i kullec. La preuve, yewwi-t-id Ɛebd Lḥafiḍ ben Lber. Deg l'ijmaɛ, ijmaɛ lɛulama, yekteb-d ijmaɛ lɛulama deg lweqt-nni. قال أبو عمر: هكذا إرضاع الكبير كما ذكر، يحلب اللبن ويسقاه. Akka? من ذكر كما ذكر، من ذكر ذلك؟ أبو عمر، deg التمهيد، taktabt التمهيد لما في الموطأ من المعاني والأسانيد. Ma bɣiḍ tefkeḍ acu YouTube i tufiḍ lḥadit-agi, neɣ acu YouTube i tufiḍ, قناة مكافحة الشبهات، دقيقة 25. Ma bɣiḍ tvérifier très très bien. Ya, cuf, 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 tɣiɣ ǧǧiɣ thedreḍ. Yana kwa tteẓra vidéo-nni, lqanat, la chaîne-nni, ad tessusmeḍ, bac nehder, ad tessusmeḍ. Ad tessusem. Après, tewwiḍ-d tin n Lɣulam Layfeɛ. Bon, tura tkemmel, taṣber kan, tura tkemmel. التمهيد، فقال، après tkemmel lḥadit ukessar akk xlaṣ. Isma, qrib la page n ɛemmi-k. فقال له: أرضعيه، ولم يرد ضعي ثديك فيه كما يفعل بالأطفال، ولكن أراد، صبر كان، كتب هذا غلط، خطيو. اجلبي له من لبنك شيئا، ثم، عند ذكني، ثم أعطيه ليشرب. ليس يجوز غير هذا لأنه لا يحل لسالم أن ينظر إلى ثديها. Yenna-yak, أصلا ad imuqel tebbuct-is d leḥram. وما أدراك li yeṭṭeḍ deg-s. Ur kwa txemmem s la logique, ḥaǧa tagi. Yerna après tewwim-d lḥadit n Lɣulam Layfeɛ. Lɣulam Layfeɛ. Acu neɛmer Lɣulam Layfeɛ, a ǧmaɛa? A Bilal, a Bilal, di suref. Seqsaɣ-k-id, répondi da. Après hḍer-d keččini. Acḥal leɛmer n lɣulam n Ayfa? Tzemreḍ ad tesɛeddiḍ tamsalt, ula d nekk nettalaseɣ-ak-id nehḍer. Ala, rri-d après, rri-d après, rri-d après. Xaṭi, xaṭi. Maɛlic, ruḥ, a Zid. Ruḥ, maɛlic, ulac aɣilif. Wali. Ur d-qqar ara illogique, neɣ mačči illogique i nekkini. Ẓriɣ anwa ifehmen belli أرضعته, neɣ ur ẓriɣ ara? Anwa i ifehmen? Nisa Rrasul, nettat. Non. Répète. Tura le point-agi tredduḍ ɣur-s daɣen. Aql-i tedduḍ le point-agi-na. Non, non, عائشة رضي الله عنها، شوف، عندهم فهمت نساء الرسول صلى الله عليه وسلم. نساء الرسول صلى الله عليه وسلم complet, akkit, ttamnent, nnant-as non. Après, ala Ɛica, ya, ala Ɛica. Ɣelṭan neɣ ɣelṭan? Mi s-nnant non, non, ɣef wacu? Ɣelṭan neɣ ɣelṭan? Mi da, ɣef wacu non? Ur fhimeɣ ara. Ilaq ad tfehmeḍ. Ɣef wacu non? Imi nnant. Nutni ttwalint lḥala xaṣṣa bi Salim, nni neɣ isem-is, nni neɣ Abu, ttuɣ isem-is. Ttwalin lḥala xaṣṣa. Mais Ɛica, non. Tettwali-tt, tezmer ad tt-tapliki, f aniwa tezmer ad tt-tapliki Ɛica? F aniwa tezmer ad tt-tapliki? في الغلام الذي لم يتجاوز عمره عامين. Bɣiɣ ad d-awiɣ la preuve. Ila daɣen Ibn Uthaymin, deg lɛulama n zzman-agi nni daɣen, la plupart lɛulama, ḥakwa ṣaḍa lɛulama i k-iɛeǧben, ad tettfriḍ ɛla kabir, lɛulama, mačči d ccux n Ṭaywan-agi, lǧameɛ s-ttayma, kagi tesɣrabem-ten s ucɛal deg wallen, ad testeqsiḍ Riḍa Lkabir-agi, k-d-yini ur existe wara, k-d-yini ḥala xaṣṣa bi Salim-nni. Llan kra lɛulama, am Ibn Uthaymin, zeɛma ad k-d-fkeɣ lfatwa-ines, ad k-d-hedreɣ, zeɛma ad k-d-fkeɣ lfatwa, ad k-d-fkeɣ lfatwa Ibn Uthaymin, ad k-d-jebdeɣ, ad k-d-jebdeɣ, ad k-d-jebdeɣ, A Bilal, i leɛnaya-k, a Bilal, i leɛnaya-k, avant ad d-thedreḍ, ad tkemmleḍ awal, ɣer lḥadit-agi akken i iwata lḥal, fhem-it kečči. Anda, anda? Wali, hada. Ẓriḍ ɣef wacu ihedder lḥadit-agi? Ihedder باب, wagi bab fiqh ssunna. D lbab. Iruḥ-d بعد باب رضاع الكبير. باب رضاع الكبير هو الباب التاسع. إيه، روح هكذا. الباب العاشر هو باب في من حرم به. Ça veut dire, yerra-t d leḥram. Ça veut dire, yexdem teḥrim. Ça veut dire, هو من المحرمين من الرجال ɣef tmeṭṭut. Yezmir ad izewǧ akk, yettuɣal am akken d yemma-s. Yak. Ad k-iqqar عن عائشة زوج النبي وأم سلمة أن أبا حذيفة بن عتبة بن ربيعة بن عبد شمس كان تبنى سالما وأنكحه ابنة أخيه هند بنت الوليد بن عتبة بن ربيعة. Yak. Wagi mačči kan d iqqaren lḥadit. وهو مولى لامرأة من الأنصار، كما تبنى رسول الله زيدا، وكان من تبنى رجلا في الجاهلية دعاه الناس إليه وورث ميراثه حتى أنزل الله سبحانه وتعالى في ذلك: ادعوهم لآبائهم إلى قوله: فإخوانكم في الدين ومواليكم، فردوا إلى آبائهم، فمن لم يعلم له أب كان مولا وأخا في الدين. فجاءت سهلة، هذا من كيف الحديث، فجاءت سهلة بنت سهيل بن عمرو القرشي ثم العامري، وهي امرأة أبي حذيفة، فقالت: يا رسول الله، إنا كنا نرى سالما ولدا، وكان يأوي معي ومع أبي حذيفة في بيت واحد، ويراني فضلا، وقد أنزل الله عز وجل فيهم ما قد علمت، فكيف ترى فيه؟ فقال النبي: أرضعيه. D acu yeḍran umbeɛd? فأرضعته خمس رضعات، tuṭḍiwin, xemsa tuṭḍiwin, فكان بمنزلة ولدها من الرضاعة. Iselman ak qqaren tuṭḍa dagi, lmeɛna-s d akaṣru. Nekki fkiɣ-d ssual, ukan zeɛma d akaṣru neɣ ala, ما هو مقدار الرضعة؟ الرضعة قدرت في السنة بالمص، ليس بالشرب. Yella lferq gar ccerba akked lmaṣṣa. مادام قدرت بالمص، صافي نفهم بلي هو التقام الثدي. Ayɣer i fehmeɣ ki التقام الثدي؟ فبذلك كانت عائشة رضي الله عنها تأمر بنات أخواتها بذلك، s wacu? بإرضاعهم خمس رضعات، ça veut dire اقتداء بالأمر. أن يرضعن من أحبت عائشة أن يراها ويدخل عليها، وإن كان، d acu ad d-iqqar dagi? وإن كان كبيرا خمس رضعات ثم يدخل عليها. وأبت، umbeɛd acu yeḍran? وأبت أم سلمة وسائر أزواج النبي أن يدخلن عليهن بتلك الرضاعة. Ugint أحدا من الناس، ula d yiwen. حتى يرضع في المهد، ça veut dire Fkan-tt lḥeqq win kan yeṭṭḍen seddaw n sin iseggasen win yellan di lmehd. وقلنا لعائشة: والله ما ندري لعلها كانت رخصة من النبي لسالم دون الناس. Nemsefham. هل أمر النبي بإرضاع الكبير؟ Lǧawab, atan di lḥadit-agi, أمر النبي بإرضاع الكبير. Ugur deg imeslem ad d-ittruḥ ad d-iqqar ala, لم يأمر. Ḥamida ya ḥbibi, tecceḍ deg yiwet lmeɣleṭ, leɛǧeb. Tzuxx muckil ɣef lḥadit, nnan-ak nesfti tilawin n Ṛṛasul. Fuqaha timezwura deg Lislam. Ɛica tenna-yak: أرى جواز هذا. D acu d-nnant nisa merra? Deg nniḍen nnant-as, nekkni nettwali wara kagin. Xaṭi, ɣer-it d acu d-nnant. Ǧǧi-t ad k-d-hedreɣ, ǧǧi-t ad k-d-hedreɣ, ǧǧi-t ad k-d-hedreɣ, ǧǧi-t ad k-d-hedreɣ. Ur ttwali wara. As qqarent والله ما ندري, qqaren ur nettwali wara. D acu lmeɛna-s والله ما ندري؟ D acu lmeɛna? Ɛica رضي الله عنها. Ǧǧi-t ad k-kemmleɣ. Efk-i tmuqlit. Ur yi-d-ttkemmil ara, ɛiwed-iyi-d d acu lmeɛna, ad nefhem lḥadit-agi, après ad nehder, ili Aṣber. Efk-iyi-d une preuve. والله ما ندري, d acu d lmeɛna-s? Ur teckuḍ wara, kis tenna. Ur neẓri ara, ur neẓri ara, mačči ur yettegzisti wara, ur neẓri ara. Mačči ur neẓri wara ma yettqesd dinna. Lukan truḥ ad tenẓer taɛrabt ṣaḥ, mačči ur teẓri wara yettqesd. والله ما ندري, mačči ur neẓri ara. ما ندري, mačči ur neẓri ara. Srid mulac uɣilif, srid mulac uɣilif. Nniɣ-ak, ayen yeḍran i nisa n ṣṣaḥaba, ayen yeḍran tura lɛulama. Lɛulama tura ferqen d trois groupes normalement, mačči deux groupes même pas. Lɛulama yenna-yak حالة خاصة بسالم لا تتكرر ولا ولا ولا. Akka, Ɛica تراه جائزا. Akken ad ɣren ɣur-s warrac akka ar zdat, axaṭer Ɛica, d acu d rrul-ines, ad tesɣer arrac. Acu texdem? Mačči تراه, ur tegzem ara. الفرق في الشريعة بين Mi suliɣ lehdur, mi suliɣ lehdur, mi suliɣ lehdur, mi suliɣ lehdur, gzem-iyi-d. Mi suliɣ lehdur, hḍer-d. Ɛica, efk-iyi-d la preuve belli Ɛica tessuṭṭeḍ argaz, tadɣer ḍlati. Nniɣ-ak-id Ɛica tessuṭṭeḍ argaz, nekkini. Teqqar Ɛica تأمر، تأمر. Ẓid acu lmeɛna-s تأمر? L'ordre. تأمر. تأمر من? Tessuṭṭeḍ irgazen? Tessuṭṭeḍ irgazen? Ih, atan. Anida, efk-id lḥadit tessuṭṭeḍ irgazen. Cic, efk-id lḥadit, srid lḥadit. Hatan, hatan, d wagi ad twaliḍ, ɛni teqqareḍ ur tefhimeḍ acu i k-id-qqareɣ, wali. فبذلك، ḥsi, فبذلك كانت عائشة, s wayagi i tella Ɛica, رضي الله عنها, تأمر بنات أخواتها. Tettak l'ordre i yessi-s n tatmatin-ines, وبنات إخوتها, yakk d yessi-s n watmaten-is, أن يرضعن، أن يرضعن, iwakken ad ssuṭṭḍent, من أحبت عائشة, wigad tebɣa Ɛica, أن يراها ويدخل عليه, iwakken ad tt-iwali, ad ikcem ɣer ɣur-s. وإن كان كبيرا، وإن كان كبيرا، خمس رضعات ثم يدخل عليها. Aẓber, aẓber, aẓber. Efk-iyi-d ḥadita teḍra akkagi neɣ d ṣṣeḥ. Amek i k-id-fkeɣ ḥadita? Ḥadita. Atan yeɣra-yak-d lḥadit, atan yeqqar-ak-t-id, lḥadit yeqqar-ak-t-id, a din n Ṛebbi. Ur fhimeɣ ara dagi d acu i yesɛa. Inzu, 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 inzu. Atan iqqar-ak-d ma yella tumer argaz, tumer lxalat. Yani anwa yessuṭuḍen d argaz i yessuṭuḍen? Ɛumar. Anwa yessuṭuḍen d argaz? Nekk uriɣ-d ad hedreɣ i solitaire f yiwet lḥaǧa izgelli, ǧǧiɣ-ken kan theddrem. Wali, iwakken ad saliɣ awal. Ayefki, parce que waqil kečč imi d-nniɣ izgelli azul, izgelli, ur bɣiɣ ara ad wen-kupiɣ le sujet-nni, bɣiɣ ad tkemmlemt, parce que bɣiɣ ad s-hedreɣ i solitaire umbeɛd, waḥid tigejda. Ulac, wali, Bilal, wali, iwakken ad nsali, nekk ad saliɣ awal tura, wali. Iwakken ad tfehmeḍ, Ɛica tella tessawal i wayagi. I wanwa tessawal? بنات أخواتها وبنات إخوتها. Mačči d tigin i yugin. Ẓriɣ anta yugin? أبت أم سلمة وسائر أزواج النبي. Ugint tlawin n Muḥemmed. Mačči بنات أخوات عائشة yakk d بنات إخوة. Ça veut dire, acu ad tfehmeḍ dagi? Ɛica yakk d yessi-s n tatmatin-ines d yessi-s n watmaten-is xeddment tamsalt-agi. Bṣeḥ tilawin n Muḥemmed nniḍen ur xeddment ara, ugint. Aẓber kan, ak-d-répondre. Yeḍra, ḥsi dakina, yeḍra hedṛent deg ugar-asent, ddalil belli hedṛent deg ugar-asent, وقلن لعائشة, am akken ruḥent ad neṣḥent Ɛica, tilawin n Muḥemmed. والله ما ندري, ur neẓri ara. لعلها كانت رخصة من النبي لسالم دون الناس. S teqbaylit, waqil tella d ṛṛuxṣa n Muḥemmed i Salem, mačči i yimdanen s umata. Bṣeḥ ma d-nini i Salim, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ma d-nini i Salim, lmuhim teḍra-yas i Salim bisabab lislam. Ur ḥerreɣ ara كيما المسلمين complet, Salim-agi. Anda d-temmḍeḍ ḥadit-agi, anda d-temmḍeḍ ḥadit-agi exact? Semmeḥ-iyi kan. Wagi صحيح سنن أبي داود الأم. الأم. صحيح سنن أبي داود الأم. صحيح البخاري ومسلم. صحيح البخاري ومسلم. Ayen tkemmleḍ akka tura, ur t-id-yudir ara. صحيح البخاري ومسلم. Ih, yuder-it-id Muslim, yuder-it-id même Nasa'i. Kemmel-as-d ayen tagina. Muslim yuder-d lḥadit ur d-yeffiɣ ara ɣef Ɛica d Umm Salama. Muslim. Ah, ṣbeḥ. Tura, d akka i k-id-claciɣ. Lehdur-agi, lehdur-agi-na? Lehdur-agi, yerna-ten-id Abu Dawud. Akk ad tuɣeḍ lɛulama, asmi tekteb lɛulama, asmi tekteb lḥadit, ttaken-d ṛṛay-nsen deg lḥadit. Ḥaǧa tamezwarut. Par exemple, Lalbani, par exemple. Ǧǧet ad tkemmel, tura ǧǧet ad tkemmel. Ḥsid Bilal, ur nessexlaḍ ara Ceɛban d Remḍan. Zid anwa yefka lḥukm di lḥadit-agi. Zid anwa i d-yennan قلت إسناده صحيح على شرط البخاري, ur ẓriɣ ara. Limam lmuḥaddit Lalbani, wagi d lkitab Lalbani i t-id-yuran. Lalbani yura lkitab, isemma-yas Ṣaḥiḥ Sunan Abi Dawud Al-Um. D Lalbani. Imam muḥaddit. Yettak-d ṛṛay-ines, wali. Atan d-yettak ṛṛay-is, ad d-yeqqar: قلت إسناده صحيح على شرط البخاري. Atan Lbuxari akken i d-teqqareḍ. Wali. Ḥess-iyi-d, a ddin, ḥess-iyi-d a Bilal, ur ḥmileɣ ara win hataki. Ur tessineḍ ara tamsalt, semmeḥ, sinon ad nsusem, ur d-usiɣ ara wakken ad netqelleq di temsalt-agi. Wali, Lalbani, limam lmuḥaddit Lalbani, ad d-yeqqar قلت, nekk i d-yennan, ça veut dire Lalbani. إسناده صحيح على شرط البخاري, atan yerra-ak-id Lalbani, mačči nekkini ak-id-yerra. على شرط البخاري إسناده صحيح. وصححه الحافظ. ومن قبله ابن الجارود، وهو عنده عن عائشة وحدها. Ibn Jarud-agi, ɣur-s netta yewwi-t-id ɣef Ɛica weḥd-s, mačči am Lbuxari yakk d winat d Lḥafiḍ yakk d Abu Dawud. Wigad-agi wwin-tt-id ɣef Ɛica yakk d Umm Salama. Ak yeqqar: وكذلك أخرجه البخاري لكنه لم يسقه إلى آخره. Ça veut dire yefka-t-id, ur yekmil ara. وأخرجه مسلم مختصرا عنها. Ça veut dire عن عائشة، وفي رواية, diɣen Muslim yefka-t-id akka, عن عائشة مختصر, diɣen yefka-t-id akken nniḍen, إباء أم سلمة وسائر أزواج الإدخال المذكور, ayɣer i d-yenna akka في رواية? Parce que tagi d رواية زينب عن أمها أم سلمة. Ça veut dire, ad t-nefk-ak-id ansi d-yekka lḥadit. Umbeɛd, nnan-d إسناده, lisnad-ines, d acu-t lisnad-ines, ukan tfehmeḍ. حدثنا أحمد بن صالح، ثنا عنبسة، حدثني يونس عن ابن شهاب، حدثني عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي. Ça veut dire yenṭeḍ lḥadit ḥalmi d Ɛica. قلت, d acu i d-yeqqar Lalbani dagi? وهذا إسناد صحيح رجاله ثقات على شرط البخاري، وصححه الحافظ في الفتح الجزء 9 122. Tfehmeḍ tamsalt? Dagi mačči d nekkini ukidi ad thedreḍ timsal-agi. Tura nehder ɛilm lḥadit complet. Lḥadit atan ṣaḥiḥ akka i d-yeqqar Lalbani. Tura nehder lmeɛna lḥadit, kunwi d lmuslimin, Yebki, yebki. Arejki, dqiqa kan. Arǧu kan, arǧu kan. Bon, dqiqa kan, ay atmaten, ad nefk awal i waytma-agi i d-izzin dagi, en attendant. Nkemmel lḥadit akken. A Ɛumar, acu bɣa ad d-iniḍ? Qqar ttwacebbeɛ. Ba, ad k-d-iniɣ, kečč izgelli a solitaire, tɣelṭem-iyi izgelli, ha? D acu? Kečč i lwaḥid tigejda, mi d-ihedder winna, nniɣ-as-d azul, d tamezwarut tkecmeḍ. Umbeɛd tɛellem-d akk lbalbala, ur ẓriɣ ara d la connexion i iruḥen, ur ṭṭreɣ-d neɣ tṣubbeḍ-iyi, ur fhimeɣ ara mi d-nniɣ. Ur ẓriɣ ara d la connexion. Yenna-yi-d daɣen yiwet lhedra, yenna-yak, ma yella d imeslem, i d-iqqar ara nekk, nniɣ-as-d azul, parce que ɛelmeɣ netta mačči d imeslem. Nniɣ-as-d azul. Ssalamu ɛlikum, qqareɣ-t-id i yimeslmen. Tfehmeḍ? Xaṭi, bac kan ad ṣeḥḥeɣ lmeɛluma-inu, ad k-d-ṣeḥḥeɣ kan, parce que zgelli ur d-fhimen ara. Nniɣ-as-d azul. Ssalamu ɛlikum, qqareɣ-t-id i yimeslmen, a solitaire. Ulac uɣilif, xas d l'exemple, azul, salam ɛlikum, talin-d ɣur-s inselmen, qqaren-d azul. Solitaire, sɛiɣ yiwen usteqsi, solitaire. Ibki, agawat, tigejda, sɛan tamusni. Tabaɛeɣ-ten-d, yeɛni, très bien. Tura nekkni mačči d arraw n Adem, mačči d arraw n Ḥewwa. Ansi d-nekka? C'est la question. La question deuxième daɣen, laxlaq n dagla-nsen, anisi ten-d-iwin? Anisi d-win laxlaq n dagla-nsen? Tsemma laxlaq n dagla-k, anisi i hen-tt-id-tewwiḍ? Iwacu tettaɣeḍ ɣer weltma-k? Laxlaq a gma, mačči Muḥemmed i d-yusan tagi, laxlaq-agi ara. Xaṭi, xaṭi, anisi d-tewwiḍ laxlaq-agi? Tura laxlaq-agi nufa-d ttṛabga. D tamezwarut, yerna wacu, d acu i k-iǧǧan keččini, d acu i k-iǧǧan belli, maɛlic, ad fakeɣ kan la question, d acu i k-iǧǧan belli kečči ɣur-k d lɛib, belli tameṭṭut ad tessuṭṭeḍ argaz ameqqran, d acu i k-iǧǧan belli ad d-tiniḍ d lɛib? D lɛib parce que di lǧahiliya ur ssuṭuḍent ara tilawin arrac n medden, arraw n medden. Mbeɛd lbiɛta, Muḥemmed il a ordonné aux femmes bac akkenni ad allaitint, ad fkent tibbucin-nsen i yirgazen. Tɛemmeḍ belli d lefhama i s ulac. Tɛemmeḍ belli d acu i d lmeɛna-s lkabir? Lkabir, rriḍaɛat lkabir i d-yura dagi. Tḥebbes rriḍaɛa, ḥsin, bac ad tɛemmeḍ kan, bac ad tfehmeḍ. Rriḍaɛa tḥebbes deg ɛamayen, rriḍaɛa. Mi ara d-yuɣal 3 snin neɣ 3 snin d uzgen, yettuɣal d lkabir. Lḥadit ṣaḥiḥ a gma, muqel, ad k-d-ɣreɣ lḥadit ṣaḥiḥ. Atan yella di Ṣaḥiḥ Ibn Ḥebban. Akka. Deg yiwen n livre isem-is Ṣaḥiḥu Ibn Ḥebban. Lḥadit raqem 4215. A Ḥamid, atan lḥadit ad yettban argaz yezweǧ, atan lḥadit ad t-iɣer uqerru. Ay efk-i d leɛnaya-k, atan amek i d-iqqar. فأخذت بذلك عائشة في من كانت تحب أن يدخل عليها من الرجال. فكانت تأمر أختها أم كلثوم بنت أبي بكر وبنات أخيها أن يرضعن من أحبت أن يدخل عليها من الرجال. Ṣafi, Ɛica tettak les ordres i tisetmatin-is, i warraw n watmaten-is, akken ad ssuṭḍent irgazen, akken ad kecmen ɣur Ɛica, ad tuɣal d xalti-tsent. Ṣafi, tqellu wara f leɛmer-is. Lkabir, tgzit wara tqellu wara f leɛmer-is. Tesɛim tanaqud deg lehdur-nwen, a? Tgzit wara tqellu wara f leɛmer-is. Tṣeḥḥim akken i wen-iɛǧeb, mais la vérité, elle est là. Xaṭi, xaṭi, kečči. Ulac islem i yettamen s wannect-agi. Bilal. Rjit kan, rjit kan, rjit kan a Bilal. Ẓriɣ acu ɛawrat lmaḥarim, ɛawrat lmaḥarim, ɛawrat lmaḥarim am ɛawrat l'ama, من السرة إلى الركبتين. عورة المحرم من السرة إلى الركبتين. Ay ibki. Dayen, ay ifrec ddin-nwen, a wlidi, dayen i wen-d-wwi. Ag leɛna-k, susem, a winna, ad tettḥarabeḍ deg Rebbi. Zeɛma tettḥarabeḍ, ay abeɛɛuc. Ad tettḥarabeḍ deg Rebbi, tzemreḍ ad kečč i Rebbi. Susem. Susem, susem, belleɛ. Aql-i heddreɣ-d déjà d ugawa, belleɛ, kečč ur tesɛiḍ ara akk i theddreḍ kan lehdur n ubrid. Ur ṭṭiḥeɣ ara, nniɣ-ak susem, heddreɣ-d d lwaṭiṭnin. Heddreɣ-d tigejda lwaḥid widak ayi, heddreɣ. Susem, ur tesɛiḍ ara azal-ik. Ẓriɣ am akken tella yiwet n lmuɣalaṭa ur nemyefham ara zi-s. Kunwi teqqarem-d riḍaɛat lkabir, yax akka? Irḍaɛ lkabir, yax? Riḍaɛat lkabir. Ha, aywa, rraḍaɛa-ines zeɛma d tuṭṭa, lefhama-ines. Mais tura, Ssayida Ɛica, bac asmi ara tili yuṭṭ-itt urgaz, neɣ yuṭṭ-itt uqcic, neɣ lmuhim, l'ajnabi. Ça veut dire ad yili min lmaḥarim. Semma yezmer ad ikcem à tout moment. Semma ɛla ḥsab bac ad ikcem, Tsurfeḍ kan dagi, ilaq ad d-tiniḍ Ummuna Ɛica yeṭṭeḍ-itt yiwen, ma kun ur d-nenni belli Ɛica tessuṭṭeḍ. Ta'mur, zid acu lmeɛna ta'mur? Mais amek, mais amek deg ccreɛ? Asmeɛ, rjid, rjid, dqiqa, rjid, rjid. Est-ce que deg ccreɛ يحرم الرجل على المرأة على الأجنبي؟ Akka, amek kunwi teqqarem-d iruḥ-d urgaz yeṭṭeḍ-itt? Tesɛim tanaqud deg lehdur-nwen, neɣ tfaqem ara? Wigi yesɛan tanaqud, wigi d nuṣut. Xaṭi, xaṭi, tesɛim tanaqud a Gawa. Normalement. Ur d-tefhimeḍ ara a Ɛumar. A Ɛumar, a Ɛumar. A Ɛumar, ur tefhimeḍ ara. A Ɛumar, a Ɛumar, ur tefhimeḍ ara. A weddi, muqel, muqel kan le problème di tektabin-nwen. Muqel ǧǧet-nsen, ad twaliḍ, ad teqqareḍ s wallen-ik, Yumeɛna toujours tettɣalabeḍ, ak qqareɣ ma d Ṛebbi-agi f ay d-thedreḍ, si Dieu existe, d'où vient-il? Ansi d-iruḥ Ṛebbi-agi-inek, ma yexisti? Wagi déjà, wagi kan swaswa. Nekkini muqel tura wagi, nekk afasi wagi, wagi ur ttmuqul ara ɣur-sen. Muqel, muqel, uɣal-d kan ar ɣur-sen. Ur heddreɣ ara d kečč a win atan, ẓriɣ amek i d-theddreḍ kečč abrid iɛeddan. Non, nekk ad k-d-qqareɣ a Ɛumar, muqel, muqel acu d-yuran dagi, acebḥan ɣef uberkan. Yenna-k rriḍaɛat-agi lkabir, ṣafi tettwaxdem, tout le monde, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ axeddam ar s axxam-ik, ma yella tmeṭṭut-ik, non, asma, asma, ilaq ad tedduḍ, yaxi theddrem s les livres. Maɛlic, hder yid-i a Ɛumar, d acu la question-ik, d acu la question-ik a Ɛumar? La question-inu, Yidir, yax, tesleḍ-iyi-d? Ḥamid. Nekkini, nekki la iheddren nekk. Ḥamid. Ḥamid. C'est-à-dire, qqaren-d belli ikcem-d urgaz ɣer Ummuna Ɛica, yeṭṭeḍ-itt. Akay. Ak-qqareɣ, ur d-nniɣ ara akkenni. Ur d-nenni ara, Ɛica. Les livres-nneɣ, ur d-nenni ara akkenni. Les livres-nneɣ yenna-d akka. Muqel Ɛica, arju dqiqa kan, arju dqiqa, xaṭi ad ken-ṭṭfeɣ dayi. Mačči akken i d-nniɣ, mačči akken i d-nniɣ, mačči akken. D les livres-nneɣ i d-yennan akka. Atan les livres-nwen, gin ak-id-itezzi, Ɛica تأمر بإرضاع عائشة ومحمد. Wali, wali. Mi ccreɛ iqqar-ak لا يجوز دخول رجل أجنبي على المرأة. Ɛumar, Muḥemmed yenna-d لا تخلو المرأة، muqel, d acu i d-yenna Muḥemmed, لا تخلو المرأة، لا تخلو امرأة إلا بذات محرم. لا تخلو المرأة إلا بذات محرم. C'est-à-dire, tameṭṭut ur tettɣimi ara weḥd-s. Ur yezmir ara même pas ad tt-id-taci. Amek ara ḥesses, ḥesses acu i d-hḍer. Ur yesɛi ara ccreɛ, ccreɛ-nni ur yezmir ara ad tt-id-taci. Tesɛim ttanaquḍ deg lfahm-nnun. Ur tefhimem ara nneṣ lḥadit. Ur ttfehmeɣ. Kečč ad theddreḍ di lweqt i d-heddreɣ nekkini, baɣi ad d-awḍeɣ la même chose, ẓriɣ. Kul ma theddreḍ ad tettkupiḍ, ad d-awḍeɣ la même chose. Yella lḥadit n Muḥemmed iqqar-d: لا تخلو المرأة إلا بذات محرم. Asmi d-iṣub teḥrim ttabanni, Muḥemmed bac akken yebɣa akken ad izweǧ netta d tmeṭṭut n mmi-s bittabanni, iruḥ ikkes ttabanni. Uɣalen ṣṣaḥaba, llan wigad i yesɛan arraw-nsen s ttabanni. Parmi lesquels yella waki kan Abi Ḥudayfa. Abi Ḥudayfa yettabanna Salem. Yesɛa Salem aki d mmi-s, adopté, yadopti-t. Alors, mi yuɣal akken, mmi-s yuɣal d ameqqran, iṣubb-d teḥrim ttabanni. Ṣafi, acu yuɣal? Yella lḥadit ṣaḥiḥ iqqar-d daɣenni: لا تخلو المرأة إلا بذات محرم. Salem-nni mačči, لا يحرم. Yuɣal-as tameṭṭut n Salma, tameṭṭut n Abi Ḥudayfa. Salma yaki, isem-is Salma. Salma yaki tuɣal mačči d tayemmat n Salem. لا تحرم عليه. Ṣafi yezmer ad yezweǧ yid-s. Ṣafi Salem yaki ur yezmir ad yeqqim deg uxxam. Ilaq ad s-tixren seg uxxam. Ilaq ad yekcem s axxam akulli. Acu texdem Salma yaki? Truḥ ɣer Muḥemmed, tenna-yas: "Seg ma ki tekkseḍ ttabanni, yuɣal Salem ur yezmir ad yeqqim deg uxxam. Or que nekkni nḥemmel-it, d mmi-tneɣ. Acu i ilaq ad nexdem?" Yenna-yas: "Ssuṭṭeḍ-it." Yenna-yas: "Ssuṭṭeḍ-it." Alors d acu texdem? Tuɣal tessuṭṭeḍ-it, tefka-yas iṭṭeḍ xemsa iberdan. Ur ẓriɣ acu mi qqaren rreḍɛa. Rreḍɛa ad yerr tabbuct n tmeṭṭut-nni deg uqemmuc-is, u ad iqqim ad ittummu. Ad ittummu, ad ittummu, ad ittummu, عدد غير منتهي من المصات. Ḥatta alma yekkes lḥalama-nni, tabbuct-nni ad tt-id-yekkes seg uqemmuc-is, tin mi qqaren rreḍɛa. Xemsa iberdan i yexdem akkenni. Umbeɛd Ɛica, mi lḥala-ayi, Ɛica daɣenni, Ɛica Umm Lmuminin, Ɛica, bac akken ad kecmen yergazen s axxam-is, ilaq ad tuɣal tayemmat-nsen. Acu i txeddem? Teqqar-as i Umm Salama. Smeḥt-iyi. Leɛnaya-k. Ɛeddaɣ-d kan akka, sliɣ-d i, gezmeɣ-awen awal s tamment, sliɣ-d i Ɛebdellah Mud, yenna-d awal yerwel. Yenna-yawen-d deg wacu d-tettawim laxlaq-nwen. Bɣiɣ ad as-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Est-ce que yemma-k akked yemma, uqbel ad d-yas lislam, ur sɛint ara les valeurs, ur sɛint ara laxlaq? Ma d Muḥemmed akked lislam, tettpusim lɛibad vraiment ad ffɣen si lislam-agi, s le comportement-agi-nwen. Tura ma d agella Ɛebdellah Mud-agi, yeẓra ara yemma-s belli d Muḥemmed d lislam i s-d-yewwin laxlaq, nekkni xaṭi. Nekkni uqbel Muḥemmed, uqbel lislam, nesɛa laxlaq. لا نستمد أخلاقنا من الإسلام، لأننا عندنا أخلاق قبل الإسلام. Ma yella wa s-yessawḍen awal-agi, parce que iḍegger-d awal, la xedmeɣ lgaṭu-inu, sliɣ-d kan akka, yenna-yak من أين تستمد الأخلاق؟ Ça, c'est grave. Ma d agellid Muḥemmed akked lislam i d-yewwin l'axlaq. Ur d-yewwi acemma Muḥemmed, ur d-yewwi acemma, yewwi-d xsara déjà. Mais déjà, nna c'est des chrétiens, ma nmuqel kan anect-agi l'axlaq, Tura nekkini ma d-sleɣ akkagi, ad d-iniɣ ǧǧiɣ-awen Muḥemmed-nwen, ǧǧiɣ-awen ddin-nwen. Ma d agla nekkni ur nesɛi ara l'axlaq, umbeɛd ad d-yas Muḥemmed, yewwi-aɣ-d l'axlaq, wagi d tameqqrant-agi. Ǧǧiɣ-awen lehna, d ayagi kan i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Win yesɛan ciṭuḥ akkagi n lmeɛrifa, ad d-irripundi i Ɛebdellah Mud, ur yesɛin ara l'axlaq. Maɛlic, ǧǧam-d-nni. Ah bon, arǧu kan ad s-d-iniɣ awal. Ad d-nrépondre swaswa, d acu i d-nhedder. Kemmel-as kan awal, ad Ad neqqar belli avant, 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 tineslemt-agi, llan, ala, ala, ur d-nhedder ɣef le christianisme, ad nhedder les païens, les païens. Bac kan ad sfehmeɣ belli nekkni lmucrikin, lmucrikin sɛan l'axlaq. Gma-tneɣ Ḥamid akked Rebbi, ad s-d-iniɣ awal, kemmel awal-ik. Ikupi-yi lhedra, netta tuli, tkupi lhedra, rah ma yesɛa, rah. Azul a Farcid, azul. Puisque ma tehder. Nniɣ-ak, a gma-tneɣ Ɛumar Ṭalbi-agi, Iqurayciyen llan sɛan tabanni. Iqurayciyen ur sɛan ara les arrière-pensées. Asmi d-yusa Muḥemmed, yuɣal iforsi tilawin i wakken ad gardint arraw-nsen, ilaq ad ten-ssuṭḍen. Ṣafi, d acu i texdem Ɛica? Ɛica tḥemmel akken ad kecmen irgazen s axxam-is i wakken ad ten-tesɣer. D acu txeddem Ɛica? Ak-iqqar daki, فكانت Ɛica, d acu d-iqqar daki? فأخذت بذلك عائشة. حسن ألفاظك. Ata i d-qqareɣ. Nniɣ-ak حسن ألفاظك. Xaṭi. فأخذت، معليش. Irgazen. Akka? فأخذت. Ilaq ad tqadreḍ. Belɛaqel, Muḥ, kemmini. الحديث غير. Tfehmeḍ? Belɛaqel, Muḥ, فأخذت بذلك عائشة في من كانت تحب أن يدخل عليها من الرجال، من الرجال، غير ذاك، من الرجال. كانت تحب أن يدخل عليها من الرجال. Ɛica tḥemmel ad tekcem irgazen s axxam-is. Acu texdem Ɛica bac ad tesɛu le droit ad tekcem irgazen s axxam-is? فكانت تأمر، تأمر، elle donnait les ordres. تأمر، تأمر من؟ تأمر أختها أم كلثوم. Tesɛa weltma-s Umm Keltum-agi, teqqar-as, a Umm Keltum, niɣ daɣenni بنت أم كلثوم أبي بكر وبنات أخيها. Même yessi-s n gma-s-nni Muḥemmed, sa yiwen n gma-s isem-is Muḥemmed. Ɛebderreḥman, Ɛebderreḥman isem-is. أن يرضعن، أن يرضعن من أحبت أن يدخل عليها، من أن يدخل عليها من الرجال. Ɛica tḥemmel ad tekcem irgazen s axxam-is. Bac akken ad tesɛu le droit ad tekcem s axxam-is, teqqar-asen, teqqar-as i weltma-s-nni, ssuṭḍ-iten. Teqqar i yessi-s n gma-s, ssuṭḍet irgazen. أرضعوا الرجال لكي يدخل علينا. Waki, c'est une réponse belli comme quoi twaliḍ daki Iqurayciyen, xas akken ur sɛan ara ddin, xas akken, enfin, xas akken d les païens, lmucrikin, sɛan l'axlaq. Ɛica, tqumu s ḍḍif. Kemmel. Ṣafi, lmucrikin sɛan l'axlaq axir n l'axlaq i d-yewwi lislam, axir n l'axlaq i d-yewwi Muḥemmed. Llan nitni sɛan l'adoption. Ttṛebbin l'islam ukfur ara, mtilaqu kunt usuṭuḍen ara irgazen. L'islam, ur hḍer ara f l'islam. Ḥess-d mliḥ ad k-d-hedreɣ. Déjà, Ummuna Ɛica, f acu i texdem, f acu i texdem? Bɣiɣ ad s-nini, nekk ur ɛlimeɣ ara s leḥwayeǧ. Rriḍaɛa-yi, d acu d lbit-is, d acu lhadaf-nni-ines? لكي يدخل عليها من الرجال. تحب أن يدخل عليها من الرجال. Nak, asolitaire, yeɛni hedreɣ d wayi d-ikeččem ara. Ur d-hedreɣ ara did-k, hedreɣ d wayi, hḍer-iyi-d nekki, belɛaqel Muḥ, hḍer-iyi-d nekki. D abla qebbut, kan teqqim d abla qebbut. Ad terẓeḍ aqerru-nneɣ. Ur tetturebbaḍ ara keččini. Ḥamid, Ḥamid, Ḥamid. Icuki swaswa, icuki Ɛica. Ssid, ssid. Icuki meskin, icuki. Ya, dinna ugaga kagan, a ur d-tettak-as n trop d'importance. Rriḍa. Ya weddi, acu ara d-nini awal, ma ad d-nini, ma ad iḍwer wawal, mačči kan ad yeqqim dinna wawal dinna n ddawa. Justement, nɛak hedreɣ d keččini, ay ǧǧen nekk did-k aql-aɣ nhedder. Ruḥ ad tbeḥreḍ ɣef yak ǧǧin weḥd-k, yeɛni wiyaḍ d iqejjan dagi, ad k-id-smuqulen.